Bueno, la Feria del Libro sigue su proceso, su desenvolvimiento normal, una feria como lo es, participativa, muy familiar, la gente sigue viniendo y sigue disfrutando de todas las ofertas culturales que tiene esta feria. Y del concierto que dieron los cantautores. Bueno, el pueblo puede saber, ¿verdad?, que es un concierto histórico, una noche de mucha luz, ¿verdad?, para todos los que participaron de este grandioso concierto que tuvo como figura central a Silvio Rodríguez y los demás cantautores.